benililinyembezi ngenxa yanto yokuba impahla zam nazo ezingcingolweni nee-odrop neeseti nazo phaa sigcwele igala. Benililinyembezi undibona wena sendixola qomba mandixolise ntoni umoya wam. Ngutata amaJosi Makhubalo ke lo ebethetha uyachaza nje ukuthi le ngxaki yekaka kulaa ndawo yabo ibaphethe njani. Sinibona ke indlu yakhe ibokoboko, umhlaba wonke, ifloor yakhe ithathiwe, akayazi ukuthi uzenza ntoni. Niyabona le kaka ibingekho kulaa ndawo, iqale nje ngeLwesibini iveki elipheleleyo. Masive abahlaluti bathini. Iqale kancinci ukuza ngaphi ne? Kancinci. Mna ndayicinga uba no akazukuza ngaphi. Ukanti kumkale esanti lapha ngaphakathi. Zimke namanzi benza uxofa ngazo concrete. Yho. Zemka namanzi. Uhlala nabani apha tata? Ngihlala ndodwa. Hlala baleli ebhedini kulaa ndlu sigciniswe kuyo bayahambisa baphelelwe ngamandla, so andiyazi uba mandithini. And then mhlawumbi ingaba khona kwavakala ukuba uncediso luzoba njani kuni sesikwenzekele? Asikeva nto icacileyo okokubana sawuncediswa sithini because oko besilindile, so akukabikho nto icacileyo ncam ithini because nokutya kunzima noba makuphekwe kutyiwe because ukutya kaloku koku kumkileyo. Niyabona nani bahlale bekudadwa apha, uyabona ikaka yonke leyo niyibonayo abakwazi nohamba kakuhle ke apha, bayatyibilika xa bengena. Yaphinda yaqala ekuqaleni yabona kunje yonke apha phakathi yiyo ufuna ukungena yiyo yonke le. Okay. Kuba kwenzeka le nto ndisemsebenzini ndibone imessage kwigroup yewadi yethu kuba ndikwikomiti, so ke ngoku imessage leyo ndizoyibona ngofo, ndiphuma ngofo mna emsebenzini. Kwabe kukho abantwana abancinci apha endlini, kwabe kwesithi endlini yakho konakele, kugcwele amanzi, asikwazi ungena, asikwazi uthini. Ndakhawulezisa ndafika, xa ndifika ngumonakalo nyhani. So ke ngoku bakwazile at least ukhupha izitya nempahla nje le masikwazi unxiba apha esiqwini, so yiyo yodwa into ekwazileyo uba mabayikhuphe. Utata Makhubalo akayazi ukuthi uzawuthini, but ke uceba wendawo ukhona naye, sizova kuyo kwenzeke ntoni and kuzoyithwani. Abantu abachaphazelekileyo kule ntlekela lesikuyo bayi-40 and then ngabo basengxakini because of isuwa le ebaleka ezindlini zabo, esezindlini ngaphakathi abakwazi ukwenza nto, baluze furniture zabo, baluze yonke into engaphakathi because of nangoku nobuthongo babo obo babalala kamanda basakwazi because of balala emizini yabantu apho sibacelele khona. Umasipala besicelile ukuthi asincede ngeholo lakhe ukuthi akwazi ukuthi agcine abantu khona, azokwazi ukuthi abanike noko at least ukutya, izinto ezinjalo. Umasipala uye wanqaba, akaphendulanga nangoku silinde sikam. Kwanyanzeleka ukuthi sizinkokheli sikhangelele abantu indawo zohlala, and then le ntlekela lesijongene nayo eqale ngoLwesibili phaa ko-2 ko-3, and then nangoku nomasipala lo walapha wesixeko sethu oko sibakhangela. Kubonakala thina singoceba nenkokheli, but aba be-department directly ababonakali because bava ngathi ngefowuni masiloku sicela ezo zinto noncedo olu bangazi bazozibonela ngamehlo. Iqalele phi, yintoni ibangela yoba kube kukanti kugqabhuka le mibhobho? Bangela kune-collapse le beyenzeke 3 weeks ago phanga kwaGoli phaa kukhona yeNyanda Avenue neJafta K. Now la collapse leya yiyo le yenze ukuthi kuqale kwawela umuntu omdala phaya kulaa mngxunya loya, ungathi la 6 meter laa mngxunya wawela laa mama wakhutshwa phaya. Now for the past 3 weeks ikhampani yafika yakwazi ukuthi ifuna ulungisa laa ngxaki phaya, then ithe maybe ekusebenzeni kwabo
isanti yawela ngaphakathi. Now isanti mayewela ngaphakathi ibloke i-sewer drain ukuthi amanzi angachithi. Now amanzi abuyela back ezindlini zabantu from Tuesday until namhlanje ngo-day 5 namhlanje alokhu amanzi angena ezindlini zabantu. Abantu abalali ezindlini zabo baziyekile ngale ngengxaki yalesijongene nayo. Umasipala mhlambi apart from nina nimane nibaniki updates bathi bona bazancedisa nini, ingabe mhlambi bekhe bathetha? Masithetha nomasipala okugqibela kwami mandithetha nabo bathe kum isayidi lesikuyo banikezele ku-contractor yabo, but into le nto enzela umnqaku ukuthi ndiyayi-understanda yonikezela kwe-contractor but abantu bakuthi bachaphazelekile. Immediately abantu mabachaphazeleka kutsho ukuthi ngumsebenzi wethu singumasipala ukuthi size sizobahoya sizojongana nokuthi at least siza neyiphi i-solution kule ngxaki yabo. No, le nto ethathwayo ukuthi hayi councillor sinikezele ku-site contractor, i-contractor ezayihoya bona ukusondela abantu laba basondela bazosincedisa ngo-gift of the givers lo akwazileyo ukuthi noko ancedisa abantu bakuthi nge-food relief nale-toiletry bag nengubo izinto ezinjalo. Nale company nabo bantu aba-Islamic SP bakwazile ukusinceda ngezipontshi ukuthi at least abo sikwazi ubanika abantu bakwazi ulala kuzo. But umasipala nakulo mcimbi kasasa oku sive kuthiwa usasa uzasondela azokwazi ukuthi ancedise abantu. Namhlanje ngo-day 5 akukho kwa esondelayo. Now sisajonge enkalweni sinethemba lokuthi uThixo uKristu yena uzabuya ngokukhawuleza ukuthi noko abantu bakwazi ukuncedakala. Right, kuseyadini ke kula niyalibona eli drain liseyadini yomntu ngenxa yanto yokuba impahla zam nazo ezingcingolweni nee-odrop neeseti nazo apha zigcwele iganga. Bendililinyembezi undibona wena ngosendixola qomba mandixolise ntoni umoya wam ekho nto uba nophinde ndiyenze. Ukutya kukatamkhulu nezinye izinto ngaphandle kwempahla mhlawumbi umonakalo umngakanani apha endlini? Ndifika kaloku ipheyile beninelayisi igcwele iganga ndayolujula phaa ezingcingolweni ipheyile beninelayisi igcwele iganga nemili ipheyile belilemili ndithathe ndozijula ezingcingolweni ba kaloku uthe uwa kwalo apha lavuleka bangena ikaka ngaphakathi elayisini. Uthe xa ndizopheka xa ndithi yho le layisi nekaka ndathi ndayithatha ndayiyeka yemka namanzi.